Sut i fewn gofnodi? Am y profiad ar-lein gorau, rydym yn argymell yn gryf eich bod chi'n defnyddio GCC ar-lein drwy'r porwr Google Chrome. Mae'r eicon porwr yn edrych fel hyn. O'n gwefan www.gofalcymdeithasol.cymru, cliciwch mewn gofnodi i GCC ar-lein neu gallwch deipio www.scwonline.wales/ke i mewn i far cyfeiriad eich porwr. O'r fan hon, cliciwch ar yr opsiwn mewn gofnodi sydd yn y gornel dde ar ben y dudalen. Rhowch eich cyfeiriad e-bost a'ch cyfrinair yn y blychau perthnasol a dewiswch mewn gofnodi. Nid argymhellwn eich bod yn ticio'r blwch cofio fi os ydych chi'n defnyddio cyfrifiadur cyhoeddus neu'n rhannu cyfrifiadur, gan y bydd hyn yn rhoi mynediad eich gwybodaeth personol i ddefnyddwyr eraill.